Yaꞈ nyi 5 haˍ pa 12 nyi, suhˉ peuˬ 3 nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-oˆ. Liꞈ hpu taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 1. Hk'e te leh, ngaˬ haꞈ leh ngaˬ nyi ma haˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ ve shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ leh hpfuhˇ yiˍ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo ceh tiˉ g'aˇ uiˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aw lo ceh tiˉ, G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ paˍ k'ai tuˬ, biˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ htaˇ, biˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw maꞈ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ.